Мин кини бэһис кылаас күнү Халаанныыр Ленабыт көмүөлүн быыһыныы халлааҥҥа былыттар сыталлар, табаһыт бырахпыт маамыкта быатыныы көтөрдөр субулла көтөллөр диэн хоһоонун тоҕо эрэ саһарбыт сэбирдэх тыыннаах лыах кэриэтэ салгыҥҥа оонньуурдуу тэлээрэр диэни күһүн үөрэппиппитин олох үһү-үкчү суруйбут эбит ээ диэн наһаа сөхпүппүн өйдүүбүн. Өссө мин күтүө буолуом иннинэ өлбүт буолуохтаах дии саныыр этим. Тоҕо диэтэххинэ, мунук төгүрүк ачыкылаах кинигэттэн аайы тус куруук биир хаартыскалаах буолааччы дии. Ол иһин ото Пушкин өлбүт, Чехов өлбүт, Пантелеймон Тулааһынап өлбүт иһин чэ барыта маннык өлбүт дьоннор Алампа өлбүт. Онтон инньэ дии саныы үчүгэй суруйааччы өлбүт буолуохтаах дии. 31 сыл устата оннук дьиэ кини эйэ дэмнээхтик эмиэ мааны оҕо буолан мааны оҕотом да бэрт буолааччы. Литератураҕа сыһыаны өйдөбүлү оттон иһин айылҕа бэйэбэр биэрбитинэн суруйарым буолуо диэн ол гынан бу иитиллиибэр Баһылай Бүдүөтүс Гольдерап ото Бүөтүр Николаевич отут сыл устата Мин кини баарыгар хаһыакка да ыстатыйа суруйбата. 55 саас бараан бастакы суруйбутум. Эбэбэр суруйбаккабын, эбэм бииримэ суруйа киһини суруттараар эрэ диye. Муҥнааччы. Аны хоруг хоруйбат киһи аахтан Бүөтүр Николаевич туһунан аҕа гындым диэн ахтыы курдук эссиэ суруйбутум. Бэйэм санаабар ахтыы суруйдаам диэн. Ону хаһыакка биэрбиппин Айталина Никифорова ыалым дьэ таһаарбыта. Ону биирдэ эбиэттии кэлэн олордохпуна эрэ дапсы манна Михаил Петрович Алексеев ара мин иһэ олордохпуна ити күнүс ырытар буоттану. Наһаа дьэ хайҕаабыта уонна бу хаатыахынньык идэлээх киһи диэтэххэ икки тылы сыыһа суруйбут диэбитим. Онтон эрдийэн Аҕыйах хонукка отгул ылбыппынан онон туһанаммын оччоҕо правительство убийааччы председателинэ үлэлиир. Ону бырааһынньык күннэригэр республика үрдүнэн дьуһуурунай диэн буолааччыбыт. Дьиэҕиттэн тахсыбаккын. Рук биир хуукка сытар. Дьэ онно мин кэпсээннэри ити бастакы дэриэбинэн барахсан диэн кинигэм кэпсээннэрин суруйбутум. Ити иһиэннэрбэр анаан остуоруйа суруйбутум. Дьукаабыл уонна Кустукку диэн Ньургуҥҥа анаан опера балет театрдары туруорбуттара. Онтон Сардаана Сибэкки диэн ити сиэммэ Сардаанаҕа анаан суруйбут остуоруйабын бу быйыл Алексей Павловтаах музыкальнай остуоруйа гына туруорарга үлэлии хамсыы сылдьаллар. Сүүрбэ киһилээх бу Бараахап Широких Полянскайы кытта оҥорбут улахан дьыалатын көрдөрөр. Элэ ол суолугар турдубут. Саҥа олоххо саҥалыы үлэлиэххэ. Уруккубакка булуннук. уоллаах кыыспытын мин биир салааскаҕа икки салаасканы холбоон соһон онтон улаатыннар таптаан иттим. Тугу хатыырбар, эр киһи быһыытынан тугу хатыырбар, оттон кыыска ис сүрэхтэн тапталбытын иҥэрэн онтон уолаттарбын бэйэм тугу аһатыырбар бултуурга Петяны хаартыскаҕа түһэрэргэ билигин оттон кини муҥурун операцията хатаммакка хомолтолоох баайытык өлбүтэ үрдүһүс сааһыгар билигин оттон Кейли наахайдьыһыта буоллар республика биир биллэр фотографа буолбут Сахаада хаһыакка үлэлээбит. Улахан уолбут 72 уонна Сивикте Дмитриевна 74 сыллааҕылар. Онтон уже биһиги 10 сыл буолан баран 12 сыллааҕы дикары буолбут. 12 сыллааҕыга те уол ломунан бараммыт бу улахан уолу Тобурукап диэн ааттыахха диэн бары диэн сөбүлэһэн кырдьаҕастар бары сөбүлэһэннэр оннук те улаханнык дөкүмүөн бөҕө толорон сүүрэн көтөн дьэ уураах бөҕө таһааттаран ити уларыттарбыппыт Торука Бүөтүр буоллун диэн бары түргэн бааты ылыммыттара уол эмиэ дьаһагласиятын диэн эмиэ туһунан эмиэ сурук бичик ыланнар улахан сложное дело эбит этэ. Бэйэ дьиэ кэргэҥҥэ оттон уолбут Петя нах туох туур этэ хаччы мунньар этэ коллекциялыыр. Дьону бу кинини кэриэстээх курдук дьэ ийэбит черепаха мунньар. Мин буоллаҕына Сталин туһунан кинигэни мунньабын. Мин оҕо эрдэхпиттэн Сталины интэриэһиргиибин. Ол сталинист диэн буотах. Бу хэриини историк учууталы кытта куруук хэриини кыайбыппыт буолан баран Сталин куһаҕан киһи этэ диэтэҕинэ ол. Хайдах куһаҕан киһилээх главный командующайдаах кыайбыккытый диэн. Онтон сылтаан эһиги тоҕо эрэ кырдьыгы кэпсэппэккит диэн хонсуҥуолга киирбэтэҕим мин. Алдьархайдаах улахан актыбыыс киһи этим. Куруук кылаас ыстаарыстата эҥин актыбыыс буола, уруһуйдуу актыыбына буола киһи этим буолан баран оскуола үрдүнэн арааһата һуоччоҕото хомсомуолуох этим. Онон бу дьэ Ыстаалын туһунан кинигэни 372 бу ити кэргэним билигин эттэ Ньургун Гуолдьарап бүгүн үс кинигэни аҕалар үһү. Ол аата 75 түөрт кинигэ онно баар, икки кинигэ онно баар. Онно аахтахпына бу 380-тан тахха кинигэ баар манна. Сахалыы тахсыбыт Сталин 13 туомун бу үс эрэ баар, түөрт кинигэ баар буолан биир иккитэ тэрээсэ гынар ону ону дьэ толоруохтаах этим уонна бу билигин тахсыбыт манна тоҕо мунньаҕын диэтэххэ бу киһи олорбут историята биһиги дойдубут биир ураты кэмин Аан дойдуттан атын тутулга атыннык сылдьыбыт кэмин бу халайааччыта буолар. Ол киһи хайдах этэй, тоҕо наар кинини бу мөҕөн этэн саҥаран тахсалларый диэн санааттан. Бу кинигэлэр холобур уратылара диэн холобур бу ким Ким Юрий Николаевич Жуков суруйар кинигэлэрэ бу бары источниктаахтар көр. Буолунай бачча элбэх источнигын ыйар. Хантан ылыллыбыт атыбы. Онтон бу манна ким бу холобур бу Мартин Эмис диэн киһи суруйбут кинигэтигэр биир да источнига суох. Ол аата куукуна кэпсээннэрэ. Бу маннык үөҕэр кэпсээннэр кинигэлэр бары источниктара суох. Те онон бу коллекцияҕа биир интэриэһинэй диэн баар. Бу Сталин туһунан саамай үчүгэй кинигэлэри бу достоинство православной церковь таһаараллар. Уонна ити бу халандаардары ылай. Интэриэһинэйэ диэн генеральнай секретарьдартан уонна бу Советскай Союз салайааччыларыттан суот чоҕотох патриарх всея Руси отпевайдаабыт киһитэ буолар. Өлбүтүн кэннэ. Бу кытайдар этэллэр эбит уһуннук мөккүөргэ сылдьар политик буолбатах киһи диэн. Уһуннук мөккүөргэ сылдьар. Ол аата биһи олохпут мөккүөрэ. Өссө да бүтэ илик. Араас көлүөнэ мин эһэм холобур биир садизмы уһулларсыыга актыыбынайдык ата уһулларбыт кэм актыыбыһа мин буоллаҕына социализмы тутары актыбыыһа буолан баран капитализмынан түмүктээтэ ити эһэм ийэм уонна мин туох олохпут кэмигэр итинник буолан ааста ол онно ол тоҕо буолбута буолуо диэн санаа миигин куруук өтөр. Бу куоракка кэлиэхпиттэн бэйэм бэйэм туохпута санаабыттан диэбит курдук Аҕалаабытым улаханнык ким да тугу эрэ бэлэхтээбититтэн иин диэн дьонно коллекциялаах дьоннор кэпсээччилэр дии. Оннук буотах бэйэм дурук маннык бу черепаха бэйэтэ муудараһы, уһуннук олорууну, карьераҕа үчүгэй буолууну туохтуур эбит диэн. Онтон уже маннык миэхэ хаста буолбутуттан дьоннор бары көрөннөр соседтарым, табаарыстарым, подругаларым, аймахтарым бары маннык аҕалар буолбуттара бэйэм эмиэ сылдьаммын кэлэ бара сылдьан аҕабыт эмиэ командировка сылдьар кэмигэр бара аҕаланнар араас бары буолан. Билигин манна уопсайынан 273 буолла. Туона сыта биллэ туруо. Бастаан оонньуурдар иҥин элбэхтэр этэ, оҕо киэннэрэ онтон уже бу детскай туохтары. Туону бу араас материалтан оҥоһуллаллар эбит. Бу холобура бурдук диэн бу черепаха бэйэтэ хайдах таххан иһэрин бу сымыыттан үөскээн таххар эбит диэн көрдөрүллэр. Уонна сыалай оркестр дьонноро баар курдуктар. Аҥардас көннөрү бурдук бэйэлэрин фигуркалара эрэ буолбатах, дары функциональнай курдуктар өссө диэммин онтон үдэбин. Уонна туохтаалаах уонна бу холобура бу ничего не вижу, ничего не слышу, ничего никому не скажу диэн айаҕым бүөлэнээччи, хараҕым бүөлэнээччи кулгааҕым бүөлэнээччи көннөрү кэпсээччи диэн баар бырыгыня баар булааччыбыт оннук ити туохтарга эҥин оҥороллор эбит араас брелоктар брошкалар туохтар Бэбэр эмиэ дьарык курдук буолар буоллаа дии атын туох эрэ эмиэ атын интэриэстээх идэр курдук буолаан оҕолорго эмиэ үөрэтэргэ бу маннык эбээбит дьарыктаах диэн эмиэ иһин өйдүөхтэрэ буоллаа дии иһин харыстыыллар хайыыллар бу эбэбит эбэбит манныгы муспут диэн уже кинилэргэ эмиэ өйдөбүл бу манныгы ону маны мунньуохха сөп эбит диэн бу интэриэһинэй. Ити эбэтин аата. Мин эһэм кыһыл бартыһааммыт. Эбэм аҕам ийэтэ, онтон кини буоллаҕына ийэм аҕата оонньуур. Аны дьэ бу Уорка таҥаратын дьиэтин кэриэһин кэрдэн, сулларан, дьон саҥатыгар киирэн, эн ийэтэ суоххун диэн миэхэ куруук этээччи. Аны кини Маайыс диэн кыыстаах эбит, онтуката буоллаҕына кэргэн оҕолонорор өлбүт. Ол өлбүтүн кэннэ мин ийэбин аймахтарыттан баран биир ыйдаах кыыһы дьэ бассыбыыгын умнан абааһыттан куоттаран хотон түннүгүн туура тэбэн онон ылан аҕалбыт уонна хаһан даҕаны хагдарыйбатын бу һырыттын диэн вечное диэн туохтан сивиктэ диэн ааттаабыт. Ону киһи барыта миигиттэн дэ бу дьикти баайы ааттаах диэн ийэн сиибиктэ диэн буоллаҕына дьиктиргээччилэр. Ол иһин ити эбэтин аатын биэр. Онто билии Сиибиктэ диэн ааттаах кыыс элбэх, детсадтар бааллар, Бүөтүр Тобуруокап Сиибиктэ диэн кинигэ суруйбут. Күлүмнүүр оноҕос кэриэтэ самолет былыты бысталыыр. Бу аата Сиибиктэ Эдьиэйгэ Мирнэй куоракка айанныыр. Сиибиктэ үс хонно, түөрт хонно, куораты таптаатар таптаата, аһын да хайҕаата, яблоко сытыы сыта, виноград талыыта, онтон да элбэх араас, оннооҕор бэл ананаас. Эдьиийиниин биирдэ баран Бүлүү кээһи көрдүлэр. Тугун бэрдэй, тоҕо сүрэй, бар дьон күүһэ-күдэҕэ, тоҕо наһаа кэрэтэй, тоҕо маннык үчүгэйэй, бу Сиибиктэ Бүлүүтэ. Эмиэ чаҕыл оноҕостуу дьурулаата самолет, Сиибиктэ наһаа ыксыыр эһээлээххэ тиийээри уонна сэттис кылааһыгар Мииринэйин кэпсээри. Диманы буоллаҕына дьэ бу кинини бу хамсанарын үссэннэрин көрөн эбит сүүрүүһү диэн саһарандаабытым ырыа дьэ ону дьэ физкультура уруогар сырытынабыт ону оҕуруоппут кытыытыгар сүүрэ сири оҥорон маннай кинини урутуйтан баран сүүрэр кэлин чапаапайан бар диэн ситиэм диэн нечаас сытар буолбута уонна сахалыы ыстанарга ыстанар сири оҥорбуппут онно хортууска толору хампыаттаах олорон. Били тулатынааҕы ыалбыт уолаттарын бастакы миэстэни ылбыт киһи үс хампыаты, иккиһи иккис, үс киһи биир хампыаты биэрэн онно гынан ыстанарга үөрэппитим. Уонна буоллаҕына оттон бу кини спорду сөбүлүүр буоларыгар бу улууска баһылыктыы олорон бу күрэхтэһиилэригэр барытыгар сылдьар. Мин эдэркээн ийэм. Эн сылааттан тохпут хараҕыҥ уута таах хаалбатах. Дьон-сэргэ тоҕуоруспут кэрэ бөһүөлэгэ бачыгыраан көстөр. Эн килбик тапталыҥ таах хаалбатах. Киэҥ стадион атаҕар туран, кыраһыабайдык сүүрэн, дьон иннигэр түһэн эрэр уолу эҕэрдэлиир. Ити эһиги сиэҥҥит. Таптал тапталы төрөтөр, кинини эдэркээн кыысчаан кэтэһэн кууһар. Мин сүгүрүйэбин эн Сталин мөссүөннээх мэтээлгэр, миэхэ, дьоҥҥо олох биэрбит, тохпут хара көлөһүҥҥэр. Кыайыы мэтээлэ, Сталин мэтээлэ, мин мэлдьи эдэр ийэкэм мэтээлэ. Ото хаамы улахан ситиһиибит, маама биһи улахан ситиһиибит. Тобу республика үс рекордун олохтообут киһини төрөтөн иитэн таһаарбыппыт диэн үөрэбит. Бу рекордтан биирэ бу былырыын сабыллыбыта. Хака киһитигэр биэһин сөкүүндэттэн түргэнник 400 метрини сүүрбүт киһи бака араата соҕотох буолуо дии саныыбын. Ийэлээх аҕабыт биһиэхэ холобур буоллахтарын, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин сыһыаннара хаһан даҕаны этиһэллэрин көрбөтөҕүм. Барыта холобура аҕабыт барытын тугу гынарын, тугу хайдах буолуохтааҕын барытын кэпсээн, көрдөрөн биэрэр этэ. Мама учуутал киһи быһыытынан эмиэ оттон барытын хайдаҕын манныгын үчүгэйи, туох үчүгэйи что такое хорошо, что такое плохо диэн оттон, в принципе, барытын кэпсээн биэрэлэр. Мин үһүс кылааска сырыттахпына хэбиэ диҥин буолбута Намҥа. Ол онтон ыла, конечно, биһиэхэ кыратык көстүбэт буолбута, гынан баран постоянно баар киһи үлэтигэр сыһыанын биһи киниттэн көрдөхпүт дии. Кини хайдах үлэҕэ бэриниилээх, хайдах курдук дьоҥҥо кыһалларын иҥин көрөммүт холобура биһи үлэһит буолан бу братым Дима иҥин холобура бу оҕолоругар тренер киһи быһыытынан оҕолорго иҥин кыһалларын, оҕолорун тустарыгар ыалдьарын көрөммүн холобура бу паапабыт, аҕабыт киһим биир примера баар буоллаҕа дии. Бэйэбин билиэхпиттэн аҕам тойон, директор оҕото да директор оҕото диэчилэр. Улахым кырдахпыттан. Куруук бий дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьыт элбэх бааллааччы. Мин өйдөбүлбүнэн куруук ыалдьыт бөҕө баар буолар, ол иһин ыалдьытымсах иһин буоларга дьон кэлбитин иһин барытын үчүгэйдик көрсөн үөрэнэ хаалбыппыт. Билигин эмиэ биһиэхэ ыалдьыт иһин суох буоллаҕына хайдара соҕотохсуйбут курдук буолабыт, ким эрэ ким эрэ баар буолан бырааһынньыктыы буоллахпытына эбэһээт ыалдьыттаах өсөөччүбүт. Оннук ыалдьытымсах оҕус бу эһээбитигэр эмиэ куруук киһи оҕото кэлэн барар этэ. Онутун гостеприимно инниэ курдук. Онотон премьере көрдөхөтөн дьоммут үлэһит дьонно булар. Ийэм учуутал аҕам оннук дуоһунаска сылдьар. Онон куруук этэргэ киэһэ эрэ көрсөҕүн. Онотон иһин биир этэ аҕам куруук тугу биэрэр этэ. Этэ бу һылгыны маннык иитиэхтээххин аһатааһыҥҥа, туохтааһыҥҥа күрэхтэһиигэ маннык спортка тардаһатааһына ийэм эмиэ то бу оскуолаҕа дьон маннык уруок аахтарааһыныгар иитэ оннук арааһынай тохтубабылас бу санаан көрдөххө воспитание ынырыктык барбыт эбит били хаһан да куруук внимание уураллар эбит билин эмиэ бэйэм оҕолорбор эмиэ оннук уолбун куруук илдьэ дьаһатык илдьэбин оннук курдук эмиэ мин аҕам кытта куруук массыынанан олорсоох дьаачыбын Ол киирэн баран олох тахсааччыта суох. Тойон киһи кэпсэтэрэ элбэх буолааччы олох. Йокома иһин биир баса иһин биир басааччыбын. Онутан булка окка иһин диэн хайаан арааска барыта үлэлэтэй төһө да бириэмэ туһуон иһин куруук илдьэ сылдьааччы. Онутан премьер диэн кини маннык ситиһиитэ олох кыраттан тахсыбыта онно этэ куруук этэ кини этэр сразу үрдүк дуоһунаска тахабаккаҕын кыраттан саҕалааччы барытын билиэҕин үлэ тугун да мелочей билиэхтээххин дии онну курдук дьэ сразу үөһэ дуоһунаска олорбокко хара үлэ эмиэ хайдах буоларын эмиэ эккинэн-хааҥҥынан билиэхтээххин диэн куруук этэр этэ курдук. Ирдэбил эйиэхэ үрдүгүттэн уонна өссө ол эһээбит улуу киһи буоларыттан холобура ирдэбил баар этэ. Бэйэбит биһи маннык семья да иһигэр баар этэ, таска даҕаны дьоҥҥо да сыһыаммыт иҥин барыта холобура барыта кинилэр биһи түһэн биэриэх уохтаахпыт да диэн уонна биһи кинилэр биһи эппиттэринэн иҥин сүбэлэринэн амаларынан туһанаммыт оттон ол ирдэбил оттон биһигитин наоборот бурдук иһин үрдүккэ таттаҕа дии. Аҕабыт били Аммаҕа баһылыгынан талыллан быыбарга кыайан барбытыгар олох атын улууска көһө хааллахпыт дии. Ол онно тиийбиппитэ дьэ кырдьык ирдээбиттэрэ баһылык оҕото аны поэт сиэнэ олох вообще этэргэ дылы маннык ачыкылаах оннук өйдөөх оҕону кэтэспиттэр быһыылаах вундеркинд кэллэ диэбиттэр быһыылаах туйдара мин боростуой оҕус киэһэлээх бытыттан соһуйбуттара быһыылаах оннуттан дииллэр этэ онно билбитим туохтаана үөһээ бүлүүгэ дьоммун оннук Улахаҥҥа билбэт этим. Онтугут эһиэхэ олоххутугар наоборот туһалаата дии санаабаккыт бэйэ холобура? Туһалаан баҕалла. Ким биир тардынаҕын ба? Бу холобура син биир ааттарын түһэн биэриэхин баҕабаккын. Оннуттан иһин биир барытыгар кыһаллаһатыгын. Оннуттан этэргэ дылытан туох диэхиний? Холобура эн билэр дьоннор иһин биир представляйдыыр былаанньа ол иһин биир туттуна оҕусу дьаа. Это уже барытыгар туох тардына оҕусу дьаамла. Ота аабыстыгы кириэтэ тыыннаах илдьэбитэ. Эппитим билесин. Иккиһинэн буоллаҕына өр олордубут дии санаабаппын. Барыта бэҕэһээ курдук. Барыта бэҕэһээ курдук. Ол уратыта диэн ол 46 сыл биһиэхэҕэ туга суох бу маннык киэҥ уһун диэн олох миэхэ холобур олох өйдөбүлэ суох. Сайын үгэнигэр Амма хочото оо наһаа да киэркэйэҕин. Күн күлүмнүүр, сүрэх үөрэр, дууһа кэҥиир, кэрэ кэмэ Аммам чэлгиэр сайына. Сайыҥҥы куйаастан сылайбыттыы күөх киистэлэрин намылыппыт хатыҥ чараҥ саҕатыгар дьэдьэннии сылдьар дьоммун кэтэһэ үрүйэ эниэ сыырын быллаардарыгар олоробун. Ол олорон бары сибэккилэртэн ордорон, нап-нарын умнаһыгар нуоҕайбыт күһүҥҥү хараҥаҕа күлүмнүүр чолбон сулусуотун сардахтарыныы тэҥэ суох эминньэхтэринэн киэргэммит дьикти сибэккини болҕойон көрдүм. Бу нарын сибэкки Сибиир эдельвейсэ. Аҕыйах сибэккини дьөрбөлүү тутан кэргэммэр ууннум, саҥата суох истиҥник мин диэки көрөн симиттэ соҕус ылла. Ылла мин эдельвейсым. Хаһан эрэ дууһам арыл гынан кини кэрэтин өйдөөн көрбүт нарын сибэкким. Дьэ бу ол сиргэ кэлэн бу диэни бычкаайык диэни атыылаһан баран бу онно олоро олоробут. Кыһыннары биһиги тапталбыт дойдутугар туох баар олох моһоллорун барытын туораан кэлэн ыал буолан уже кырдьаҕас ыал буолан олорбут. Кырдьаҕас ыал буолан. Эдэр бэйэбит кырыйдыбыт, кыра дьоннор улааттылар. Өссө ол улааппыт дьоннортон өссө кыра дьоннор төрөөбүттэрэ эмиэ улааттылар.